Perhalado HKPP Jalan Luras Cimahi. Pasahaton tusude ruas doho tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhatta marede mahita siabukwet de nomor 10 ayat syada ayat 2 dohot ayat 3. Hite goarni debata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goarni to di perbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Mangasahon debata say hamonangan do ulahonota ngot maho alewah perhinaloan tersunggul maahu buha siang ari pujiok kumaho di tonga-tongan yak kabangso ale Tuhan. Edehonok kumaho di tonga-tongan yak kamarga. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata para siroha jala perdenggan basa na sumurung tamadon yan hona uhum hami alani garis ni rohanami mida hatam alai saya sama dosa nami jala salpuhon sude pembahanan nami nahurangi saya unang usati asini roham sian hami saya tabai ma pasupasum dohot gogo na siya banwa gijang tuhuriam asa hupuji hami ho dung melua hami siat pardangolan na dia sianganon alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita siya buku de nomor 140 ayat syada dohot ayat 4.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik perjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata. Dan jari marakup, ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jari ganaonmu, jalaran jari sumanonmu, manang aha na di banua gijang, do na di banua tongaon, rodi di bagasan aek na di torun di tano, yang go tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ayo ona humna do sogot akka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapa badiahon ari minggui, dina onom ari maulah hamu siulaonmu, ala yang go ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo di ari sadari i, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isin hutani halak pe namangibati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradia do ibana di ari pat pituhoni, di bahen nido ubahen di pasu-pasu debata Jehovah ari pada diana jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik pa onopon, unang ho mamunu. Patik pa pituhon, unang ho mangalakup. Patik pa waluhon, unang ho manako. Patik pa siyahon, unang ho olo makatidak konhata na sututu maralohon dongat jolma. Patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni ronganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni ronganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tupati na sapului. Odo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Pergogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudu patoluhon, ro di sudu paupaton. Pinopar niakan na sogoroha diau, alai asido rohaku diakan na meribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, ima sahakna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Mari demahita sa buku de nomor 434 ayat 1 do ayat 2. Roma, Roma, Sembatu, Jolo.
Tatopote madosa tatu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya asima roham mida sadok bangsonami. Saya sama dosa nami saluhuna. Saya sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amen. Baga-bagat ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan mararupon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Yesus Kristus na panajong-jong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite haporsiaon ni mudarna hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mare de maita se buku de nomor 220 ayat sada. Tatangihon maturpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di sada Yohanes 4 mamuka maisian ayat pitu sahak rodi ayat 12 tajahama marsikang soring hamu akka haholongan masih haholongan mahita aisien debatado haholongani jala ganut namar holong ni roha imana tubuh sian debata jala ditadado debata. Sianodo gabi patar holong ni rohani debata natuhita. Sian naung sinurunai anak na nasasada itu pertibion. Asa mangulu hita marhite-hite ibana. Hamu akka haholongan anggo songoni holong ni rohani debatari hita tamama nang hita masih haholongan. Ido sahakna martua do natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mari demaita sebuku de nomor 210 ayat 3 dohot ayat 4.
Raha tindak kon maha porsetai songon nahina tindak kon nirongata sa porseau di sedok pertibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na dinubuon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andora sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni si Pilatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea diton di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan alas Kristen akan abadia do dihasisani dosa do dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak na umate do dihanguluan nuasara sudah. Amin. Tapi kema titing nama sari huriatta. November 2000 Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimahi, Jalan Lurah, Resort Cimahi, Distrik Seplalu, Jabar Tengdi. Naparjolo Guarni Minggu ta saderion ima minggu pa 20 hondung trinit topik minggu ta saderion ima di haholongi Jahoba do saluhut bangso napa duahon amplop iuran diakonia sosial di minggu ta sadarion minggu 10 November 2025 patu pauta do papung amplop iuran diakonia sosial manang DSH dalatta lao manupahi ulaun para sinirohaon di Huriata tapasahat mai ditiki na papungu pilihan paduahok kita tujolo halani tatupahima di bagasan lasni roha marharoan sian hapor siota namangihut tolu Natal full timer dohot PPD HKBP distrik Seplalu Jabar Tengdi di Patupa distrik tau do Natal perhalado nagok tiki dohot PPD HKBP distrik Seplalu Jabar Tengdi ima di tanggal 3 Desember 2025 maringanan di HKBP Resort Jawa Tengah. Namangihut museng opat panitia Natal. Siala naneng jonok nama kegiatan Pesta Natal 2025 dohok Tahun Baru 2026 panitia Natal ni Huriata nang pasahaton proposal tugan week. Ima lao mengurupi panitia patuluson kegiatan Natal na adong di Huriaton. Pinangido madohot gomos tusude ruas asa dohot mengurupi marhite teken les haperluan ni panitia godang 125 juta rupiah. Namangihut 5 Sinode Distrik HKBP Distrik Seplalu Jabar Tengdi. HKBP Distrik Seplalu Jabar Tengdi naeng patupahon Sinode Distrik ima di hari Senin 1 Selasa tanggal 10 November 2025 maringanan di Prime Plaza Hotel di Purwakarta. Materi Sinode Distriki ima pemaparan orientasi pelayanan tahun 2026, laporan pelayanan tahun 2025, pembahasan rencana program tahun 2026, pembahasan rencana anggaran tahun 2026, pemilihan pengganti antar waktu MPSD sian unsur Padita Jala Warnasari. Nama dohoti sian Huriata ima, naparjolo amang Padita Samuel Marlugas Simatupang MTH sebagai pendeta resort, napaduahon ima amang situa Janes Hotua Hutagaul
ima sian utusan ni situa na patuluhon ima inang dilima boru tapubolon sian utusan jemaat na paupaton amang situa Ramli Frankie Sirait sian utusan Sinode Godang. Na mangihut onom pensiun manang purna bakti situa. Di tanggal 25 November 2025 pensiun manang purna bakti ma amang situa JJE Panjaitan inang Ece Boru Siregar sialani i patupaon ni huriata ma acara paborhaton nasida on ma aka kegiatan na parjolo papunguhon amplop tali kasih di hari Minggu naro 23 November 2025 di Ganu Parmingguon amplop di parade huriata. Napaduahon ibadah paborhaton purna bakti sekaligus pasahaton cindramata sian huriata dipatupai mai di hari Minggu 30 November 2025 di Parmingguon Arian pukul 10 WIB diuduti ma acara ramatama dung Parmingguon Arian na nidohotan di sudi perhalado dohot keluarga perwakilan sian ruas tolu kaka Ganupwik jala sudema ruas ni pos Parmingguon Kota Baru Parahyangan pengurus Ganup seksi kategorial Maringanan di gedung IL Nomensen. Pitu kegiatan ACWC PGIS Kota Cimahi. Pertanggangan ACWC Komisi Perempuan PGIS Kota Cimahi di Patupa di hari Kamis 20 November 2025 mulai pukul 10 WIB Maringanan di Huriata HKBP Cimahi Jalandura. Na mangihut nuseng angka walu kegiatan pentas seni lintas agama. Huriatoma nagabe bolahan amak di kegiatan pentas seni lintas agama na dipatupa di hari Kamis 27 November 2025 ima tikina pukul 6.30 sahatu jam 12 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lura. Dohot tema bersatu dalam keberagaman untuk Cimahi Harmoni. Kuotana 35 halak diwakili seksi perempuan ni Huriata. Na mangihut walu gladi bersih sekolah minggu. Di hari Minggu 30 November 2025 Parmingguan sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Saulak nari. Di hari Minggu 30 November 2025 Parmingguan sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Dung sidung Parmingguan ni di ultima gladi bersih. Na mangihut bazar remaja. Di hari Minggu sadarion 16 November 2025 di Patupa remaja ni Huriata do bazar nanay pakaian nasida tu kegiatan Natal remaja. Lasma rohata manupahi nasida. Na mangihut 10 latihan lansia dohot inahanna. Domu tu pangaradion tu pesta Natal kategorial lansia dohot inahanna. Pinangido tu sude anggota punguan lansia dohot inahanna asaro marguru manang latihan di hari Jumat tanggal 20 November 2025 waktu pukul 10 WIB di gedung IL Nomensen. 10 sada pemesanan buku dohot kalender HKBP 2026. Naeng pesanon ni Huriata ma buku Ipola Jamita Pajonok mendekat buku RPP kalender dohot almanak HKBP tahun 2026. Ia kalender HKBP 2026 pasahaton ni Huriata mai gratis dak pola martuhor tu sude ruas. Mulu adong ruas nanaeng mamesan Pajonok mendekat almanak buku ede buku nyanyian dohot na asing asa dipesan ma tu situa wek nabe marhite na digati biaya cetak dohot ongkos kirimna. Pemesanan buku paling lambat hari Sabtu 22 November 2025. Na mangihut 12 ujung tahun perhuriaon
parningotan di aka naung moding. Di hari Minggu naneng ro Minggu 23 November 2025 ima ujung tahun parhuriaun HKBP parningotan di aka naung moding. Di parminggu ni dipatu pado acara parningotan ni aka naung moding mamuka mais yang tanggal 24 November 2024 sahatu tanggal 22 November 2025. Namangihut 10 Pesta Gotilon 2025. Hujahau kami rekapitulasi Pesta Gotilon 2025. Wiksada 30 sada kakak di kebaktian pagi godangna 5.550.000, di kebaktian siang 4.100.000, pengusude 1.650.000. Wek 2 godangna 30 sada kakak di kebaktian pagi 30 juta, kebaktian siang 8.350.000. Godangna sudah total 10 sada juta 350.000. Namangihut wek tolu, godang ni kakak 36 di kebaktian pagi 4.350.000, di kebaktian siang 5.150.000, pengusude 1.500.000. Namangihut wek opat, godang na 44 kakak di kebaktian pagi 2.100.000 rupiah, di kebaktian siang 8 juta rupiah, pengusude 10.100.000 rupiah. Wek 5 godang ni kakak 40 alu di kebaktian pagi 5.250.000 rupiah, di kebaktian siang 12.100.000 rupiah, pengusude 17.350.000 rupiah. Wek pitu torop ni kakak 20 tolu di kebaktian pagi 2.650.000 rupiah, di arian 7.300.000 rupiah, pengusude 5.150.000 rupiah. Di wek walu godang ni kakak 40 sia, kebaktian pagi 6.250.000 rupiah, kebaktian siang 8.300.000 rupiah, pengusude 14.550.000 rupiah. Wek sia torop ni kakak 37 di kebaktian pagi tarpapungudo 20.700.000 rupiah, kebaktian siang 1.800.000 rupiah, pengusude 22.500.000 rupiah. Di sian wek 10 torop ni kakak 35 di kebaktian pagi tarpapungu 5.200.000 rupiah, kebaktian siang 10.100.000 rupiah, pengusude 16.400.000 rupiah. Sian wek 10 sada torop ni kakak 24 di kebaktian pagi tarpapungu 4.600.000 rupiah, kebaktian siang 7.600.000 rupiah, pengusude 8.200.000 rupiah. Wek 12 torop ni kakak 25 di kebaktian pagi tarpapungu 12.400.000 rupiah, kebaktian siang di papungu 7.075.000 rupiah, pengusude 15.475.000 rupiah. Wek 10 tolu torop ni kakak 15 di kebaktian pagi tarpapungu 250.000 rupiah, kebaktian siang 4.550.000 rupiah, pengusude 4.800.000 rupiah. Lain-lain 5 kakak pagi tarpapungu 5.250.000 rupiah, kebaktian siang 1 juta rupiah, pengusude 6.250.000 rupiah. No name pagi 1.277.000 rupiah, kebaktian siang 1.505.000 rupiah, pengusude 2.782.000. Di hari Minggu 2 November menyusul manamangihut totalna 6.400.000 rupiah,
di hari Minggu sia November 2025 menyusul museng 600.000 rupiah. Jala tarpapunguma sudena total dipagi 78.127.000 rupiah, di kebaktian siang tarpapunguma 75.130.000 rupiah. Jadi sudema pungu pagi dohot siang godangna 161.857.000 rupiah. Mulai tema dihita, mulai tema dituhata, akagoar dohot jumlahna, boy ma taida di mading manang majalah dinding di gereja ta dohot di WA group masing-masing week. Na parpudi ma ima jadwal Natal dohot pangisikor. On ma jadwal Natal kategorial dohot seksi jala on matong pangisikor. Soso-soso sian hami tusude ruas dohot parhalado asa madohoti manang hadir ma di setiap perayaan Natal kategorial manang seksi tersebut. Na parjolo tanggal 4 Desember 2025 ima Natal parhala dohot keluarga pangisikor ima seksi parupuan ama dohot NHKBP. Na paduahon tanggal 7 Desember 2025 ima pesta Natal ni anak kota sekolah minggu masuk pukul 10.45 WIB na mangisikor ima NHKBP. Na mangihu tolu tanggal 10 Desember 2025 ima kegiatan Natal ni lansia dohot inahanna masuk pukul 10 WIB pangisikor ima Ina Gloria. Tanggal 20 Desember 2025 ima Natal ni anak kota NHKBP pangisikor Ina Deborah dohot ama Saudi. Tanggal 21 Desember 2025 Natal ni anak kota Bajar-Bajar manang remaja pangisikor ima Ina Gracia dohot ama Joshua. Tanggal 22 Desember 2025 martapotan dohot Hari Ibu ima Natal Paroma Parupua dohot ama pangisikor NHKBP dohot inahanna. Soni ma titing na maragam di huriata tuhat tama na mamasu-masuhita sa luhut na horas. Kode nomor 827 sada uhuk maita papungu pilihan sada A dohot sada B. Yang
Nini di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga rajai ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Damang dainang hatan itu hatta natar surat di Maliaki. Bidu sada ayat sada sahatu ayat onom hujahama. Omma hata lubba ni Jahoba tu Israel marhite sian pamangan ni si Maliaki. Nunga huhaholongi hamu ninna Jahoba. Alai didok kamudo marhite-hite ahahami di haholongi ho. Da si Esau donian hahani si Jakob ninna Jahoba. Hape si Jakob dohubain hasudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon jala hubain akadolok na gabe halongonan. Jala partalian na nunga hupasahat tu atuhasu akana di parhorsihan. Tung sura dohonon ni Edom nunga nian martabak kami. Alay marhobas mahami mangulahi paulihon akaturanggong. Songonot dohatan ni Jahoba sebaut nasida paulihon au muse mangaloha gabe guaran ni halak nasida luat ni hajahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jahoba saliling-liling na ikosanga idaun ni matamu namai gabe dohonom muna ma tibuldo Jahoba sogot salpusian perbulahan ni Israel. Iko pasangapon ni anak amana jala anak somang tuan na molo ama au di dia do hasangapokku molo tuan au di dia do biar mida au. Songonot do hata ni Jahoba sebau tuhamu malim akan napalea guarhu. Hapelam didok kamudo marhite-hite ahahu paliahami guarmi idwanggo sahana. Ora sumadi hita manginang damang dainang na barjulu adorakso turpu jami taon. Nung atakas suhatahon na di hari Minggui dohot na di hari Rabu unang gabi suku-suku rohani sudi ruas unang gabi bola liar di ruas dohot di parhalado sudi buasa 125 juta na dibutuhkan di panitia. Memang diproposali 125 juta. Alai ala adong tujuan ni proposali dan apala taguritot disi disakap ni anak kota di nadi hasiholi ni anak kota sudi lumubi maka permusik dohok neneng marsiajar musik di gereja tahun si holhir rohana sida adong studio musik. Alame mga manginang molo at jam 10 borngin na sida latihan molo di gereja do adong dua hal na parjulu tetanggatta memang terasa do molo dung jam 10 borngin ini suarai baru na paduahon molo di son na sida latihan olo magurgar sudestelan niaka sound system nai nga disitel hari Sabtu nai hapi adong musti latihan apalagi marben ba iko si selera na biru tobar tuak kekuatan ni atuk-atuk naon. Jadi asa dinggan sudi iro dihasi holi rohana sida. Jadi debasianian non ima pakyota lautusi pos dorohakku manginang anggo natal tado inna rohakku dak pola songoni intens na anon panitia mengalului molo hola lau pakyot natal do asi lului wang natal lewiru hita
kan paroma ilului parhaladu ilului hepengna ba sikola minggu pe songoni alaya dong doan nonatong urupan ni panitia molodang boy tu sudi ba minimal sikola minggu doh na poso bulungi remajai diurupi otik-otik alayang go utama na memang amanginang naing mabain studio musik ngalubin na 3 tahun na sida dang disibe studio musik na idung dibongkar na ditorokyat doin na studio musik ni anak kotay jadi ngamerjajau may waktu na sida anggota naro tapature pedasay natalon niku ba hita mamanginang tergeraklah hati kita ala tu anak kota dong jala molubuyan no namanginang adorak sujami tau mahudokon unak sanga lupa awan non moludung dapat doding gani sudi son ni gereja taun mabainot tatugid jangan no sudi jala paring ganot tamuse anon asalam jago suarana dangalani gugu di suara kan jala udokon di molo marminggu hita dang neneng mabigi musik gugu-gugu dang neneng mabigi song leader gugu-gugu naneng rapak maret de dohita doho musiki doho song leaderi itu kan dang boya dong dominan so nakikat tabu bigion sarupa gugu ni song leader musik doho paret de so ni dotong ibadah yang bernyanyi kepada Tuhan damanginang da unang be gudang tafsirat di luar amanginang da taringot tusi unang tudia do non ni parhaladu manak panitia daon palias memang inangdang naneng alangan nami hepengi memang na adong do tujuan na dipangido na posota hupasahat tu panitia di radero hani panitia naing mangurupi mungkin dak sedeteli dihatai di week dak sedeteli boidoi gabe menimbulkan piga-piga ka suku-sukun hati amanginang imajo taringot tusi jala tahamulate hoddo huriat taun noaing gabe bola hanamak di akka event lumobi ma di okumene dohot Cimahi las dorohatta molohita ditudu bukan ditudu secara negatif molohita dipangido gabe bola hanamak di lintas agama jadi na suri agama na adongan no di kota Cimahion utusan-utusan marpungu mali gereja taon di gedong ni gereja taon isomma mabay naka jala hudokon ikorradido rohatta songon itu pamaretta ala gereja dang boy hulam mangido tu pamaretta ikotong dubui otak ni natarliak kita talian minimal fasilitasi take and give saling memberi dan menerima ido huria na mangulu jalai ko jalinot tado komunikasi tu pamaretta dohot tu agama-agama na asing tahamulati hom may sudi dagaringgan basa ni Tuhani tiabang inangda radi mahita di sudi ulaw ni oras mak memang molo itor binay pengantar taringot tu natal itor maul do bergerakati amang inang ragu-ragu akan menimbulkan berbagai polemik dalam pikiran. Ragu-ragu akan menimbulkan berbagai polemik dalam pikiran. Ketika kita ragu-ragu melangkah melakukan sebuah langkah, ikok gabe polemik na luar biasa do di bagasan pikiratai. Contoh, naing marusaha hita alay ragu-ragu sotung tupuran non sotung ropa nakko sotung songononan non adong na jadi daw ragu-ragu melakukan kebaikan itu ahai semangat kami sotung gabe songononan non hola nau hola kami hola kita dakia sudi dan lain sebagainya. Ketika ada dalam hati ragu-ragu, maka pikiran kita akan berpolemik sendiri. Kita akan gabe hita mastel pikiran tahun
gabe dang mangulahon aka ulaw ni manguli mau inna kaya na kota alay buha mate ragu mana holang manuhor gedong opa 5 juta holang manuhor parsalon laku dobe 10 juta saya dobe 10 juta parsalon pengantin na sedang imaraya ke 10 juta ragu sude asing dope musik na asing dope sinamon na ujung na gabedang menguli ketika ragu-ragu akan menimbulkan polemik yang luar biasa. Demikian juga bangsa Allah Israel ragu tentang kasih Allah. Ragu na sida taringot tu holong ni debata ay wado tu dah holong roham Tuhan perholong doho ngani dok si maliaki ommato na hata ni Tuhan debata hata ni Tuhan Jehovah huha hologi dohamu ninna debata ragu na sida bahasa ragu alai Tuhan inna ditantang Tuhan ni si Esau donya bahasa si Yakob yang diatur Tuhan ini. Mereka berpolemik, harusnya ini Tuhan. Kenapa harus ini? Bahkan sampai do tuhuta Edom. Puasa songonon. Itulah polemik pikiran, polemik hati ketika ragu-ragu dalam suatu hal. Alanido mau lihat ma dia kata taraon. Ate ragu-ragu pulang inna lakido jedang boy ragu-ragu inna ragu-ragu pulang ala molo ragu-ragu anu tatara hutai bakma daung do hutai bakma inna habila imane te bakom mate amangin ang keragu-raguan dalam hidup podo mabain onggoda kita gabe dang melakukan sesuatu. Ido, gabe sok, gabe stak. Mergas mau ngade, inna. Alay ragu, elak non. Masa kita mau berusaha contohnya tapi kita ragu duluan. Piga manop bocor tabung gasi. Lu janaya wano manaru itu saan, lu janaya wano tuson. Bah. Ternyata ragu-ragu itu tidak penting. Berbeda hati-hati. Beda do hati-hati do ragu-ragu tahe. Beda do dah. Manat unang tertutup, dadap unang terhubung. Beda di dang na ragu-ragui. Alai manat jamot hati-hati itu adalah sebuah aksi. Melakukan sesuatu itu dengan hati-hati, bukan ragu-ragu. Habe ngarode watamat dokon. Huhahologi doho jinna. Nungahu haholongi hamu ninna Jehovah alai di dek kamu merhiti-hiti hami di haholongi ho. Keraguan kita tentang Tuhan juga ini yang terjadi amanginang. Tuhan berkata nungahu haholongi hamu ninna tuhita. Tetapi keraguan kita akan benturkan dengan sebuah kenyataan pahit dalam hidup ini. Nama baik kita dan digat dihaholongi hoa Tuhan. Au dihaholongi hoa Tuhan dang marsahi tahu. Au dihaholongi hoa Tuhan dak songono nau. Itu keraguan iman. Kita lupa akan sebuah hal haporsiota panidangion natakas au porsea di debata Jehovah au porsea di Tuhan Yesus Kristus au porsea di tot di porbadia. Kita selalu dengan luar biasa berkata aku percaya kepada Allah Bapa. Ternyata ada keraguan ketika kita berkata I believe in Jesus. Kita ragu di saat berkata itu. I believe in Holy Spirit. Bahasa
Aitong dosa murah-murah, kita menggerutu dalam iman tentang apa yang terjadi di dalam kehidupan ini. Puasa songoni. Selalu dokon, ketika pikiran kita menjadi standar kehidupan ini, maka Tuhan itu adalah orang yang bisa kita atur. Ketika hatimu menjadi standar kehidupan amang inang, maka Tuhan adalah orang yang bisa kita atur. Bukan lagi yang mengatur kita. Bukan lagi yang menentukan kehidupan kita, tetapi kita yang menentukan Allah itu dalam kehidupan kita. Puasa. Ngatalo ko porsea di leho do hita si panganon parabiton hosa hanguluan ima ponggol parjolo hata ha porsea ini. Alai ketika kita tidak memiliki makanan hari ini, kita merasa bahwa Tuhan tidak mengasihi kita. Padahal ada hal lain yang Tuhan percayakan untuk kita nikmati hari ini. Karena apa? Ketika holong ni debata tabain sian ukuran kesehatan, sian ukuran ni sipanganon, sian ukuran ni harta, sian ukuran ni dinamika kehidupan, maka Tuhan itu bukan lagi prioritas dalam hidup, tetapi Tuhan itu adalah sesuatu yang bisa kita genggam dan bisa kita suruh-suruh dalam hidup ini. Alanido takas maridok nungahu haholongi hamu. Takas doi. Atong molo naung dihaholongi de batado hita. Aha mananeng bainota. Panadayon na takas di hita tarigo tu naung tahahologi de bata. Didok ma di aya onomi. Panadayon nong takas taringo tu naung tahahologi de bata. Didok ko kamu doaw amamuna. Jale ko parsangapan ni ianak ko do amana. Parsangapan ni anak somang do iduk somang. Roma di bata. Nadiga na. Ngari pasangap pamuaw. Ternyata amang inang, bentuk ketidakraguan kita dalam hidup ini adalah apabila kita mampu mengucap syukur. Pasangapo Tuhan di bagasa ngoluta ala naung dihaholongi do kita. Tidak ada keraguan kita. Kita sudah dikasihi oleh Allah. Secara apapun. Lau mahita tu epistel sada Yohanes 4 epistel ta nakin. Ia haholongani. Ahadui. Alani holong ni debata dipaturuhom may marhite anak na Jesus Kristus dipalua mahala pardosa gabe paneam mahita di harajaon banua gijang terutama mahapea manginang naing dohonon na siak kaporsiota na dihaholongi debata portibion na dihaholongi debata hita songonot doholong ni rohani debata di portibion bukan hanya kepada manusia, dunia universal. Pola do dilehon anak nana sasadai asa unang mate. Ternyata haholongan ni debatana parjolo ima unang mate do jolo pak. Unang mate bukan secara dagingnya, fisiknya. Alai asa hangoluan saleleng ni lelengna. Karena kematian daging sudah pasti, karena ubah dosa adalah kematian, tetapi Allah dengan kasihnya terlebih dahulu mengasihi manusia yang mati ini agar mereka tidak mati lagi. Kita yang sudah sewajarnya menerima kematian itu tidak lagi menjadi pewaris kematian, tetapi pewaris kehidupan yang kekal. Jangan dong bikin raguan di sini. Dilehom mai. Imatad dani holong ni rohani di bata. Gabe par holong ma nang agka na tinopay. Hudokod di jamita partangyangan. Kasih itu adalah tanda lahir orang percaya. Ketika Allah menyayangi, ketika Allah mencintai, mengasihi manusia,
Di saat itulah kita terima anugerah kebebasan, anugerah kelepasan, anugerah keselamatan. Maka di saat itu juga Amang Inang kita sudah bersama-sama dengan Allah. Maka Allah yang adalah kasih menjadi tanda lahir bagi orang-orang yang percaya, sehingga setiap saat, anytime, omnipresent, omnipotent, kehadiran Allah di mana-mana. Artinya manusia yang ada di mana-mana, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu, dalam pekerjaan, dalam keluarga, dalam gereja, dalam hal apapun. Allah ada bagimu, roh Allah ada bagimu. Maka tanda lahirmu adalah kasih. Maka wujudkan kasih itu dimanapun kita berada. Tabatarida maholong ni rohay. Diria pehita maringana. Diria pehita tading. Diria pehita mangula. Boy do muruk amang holong ni rohadi. Holong ni rohado muruk. Molotik kos muruki. Jadi unang suguro hamu mamereng jolma naulo muruk. Asal matik kos na muruk kon nay. Iro. Unang ala holong ni rohadi matua di picang Jehovah dong nahina holongan ni rohana alai di dokos sonon unang mito mataniari dang mobun rimasmu unang tarimas itu holong di rohada kolan untayan kata-kata yang indah jaladang marlapatan ni untayan kata-kata yang indah. No action talk only. Dang marlapatan ni holak kata. Tetapi adalah sebuah aksi. Molo holak kata boy do ragu sendiri hita di ngulut tahun. Alai molo adong aksi, kita butuh kehati-hatian dalam bekerja, kita butuh hati-hati dalam berjalan, kita butuh hati-hati dalam segala hal, bukan ragu, sebab kita sudah disayangi Allah, sudah dihaholongi debata, nggak bidang adong bepartikiat tahun ragu di ngulut. Jadi mana ngahabi unang ragu hita holong dorohani Tuhani tu hita olo do sipata solot turuhatta edetayate anak komu sipata mangarsahi unang ragu arsak ni portibiot dui dang arsak nabi nain ni debatai tangiakon aha keraguanmu muse bahado sogot dung matua au akka paparako kan ngai binwai kainang aki akka sudut no tua baru naik sugu akka paparako unang ragu paparami anak kon ni batarui amin. Unang ragu peparami peparatai anak haholongan ni debataroi songo dia debata mangarado tingolum songo nido debata mangarado ti peparami iro songo dia debata mamasu-masu ngolum songo nido debata mamasu-masu peparami jadi unang ragu unang bobonosan unang arsakoni tangiakon holong mutului tu akabo parami tangiakon podai picang selanjutnya liam matu debata homa Tuhan ala ubotoat do debata di sude aspek ni nguluton bereng manai anggo pikiran ni jolma ikko si Esau do habe gabe si Jakob anggo pikirata iko songonodo alairo debata odo adong boy majua dang terjua HP molodung debatado nah berfirman nama na hapom dang adok terjua HP hola tinggal menyikapi hidup do hita manginang berjalan bersama Tuhan berjalan di dalam kasih Tuhan berjalan di dalam kesetiaan kepada Tuhan. Tabuhiat di nadi sada Johannes Opati di Dokon di Turpukton Amangina. Di bangga sanot do holong ni rohay
dada hita makaholongi di bata, ibana do makaholongi hita, ibana do. Dia duluan, baru kita. Ternyata taong hita habedak tolap ta makaholongi dirita sa diri pe adorak so dihaholongi di bata. Adorang madabu tu dosa jolmai diri sa diri pedak terhaholong kita dirita sa diri. Alay dung ro de bata mangalehok kolong ni rohai marhite Yesus Kristus dihaholongi hita ada rekonsiliasi. Rekonsiliasi dilehom may shalom, damai sejahtera, peace semua diberikan dalam sebuah kerangka perdamaian antara Allah dan manusia sehingga ada kurban perdamaian, kurban perdamaian, kurban rekonsiliasi, yaitu naneng tatagam harorona satokin hari marhite maranata Roma ho Tuhan. Marhite naneng marapek kita di naneng paimahok kita jalan naneng mamestahok kita pesta ari hatutubuni Yesus si palua nagabe kurban perdamaiani, kurban rekonsiliasi sekali untuk selamanya. Atong unang be ragu hodingolumi apus maate-ate mi disudia kaparsorion ningolui. Apus maate-atei disude pardalanan ningolumi na olo si pata mangotak, na olo si pata hacit, na olo si pata milas, na olo si pata tertutuk ngoluon. Ingok ma sudeno ni hola nalani pikirat tadoi, sudeno ni hola nalani ate-ate tadoi. Dangalani Tuhani, anggo Tuhani sudehita dihaholongi do, dang marna dia ibarhita diadopan ni dewata, dang marna dia ibarhita diadopan ni Tuhani, tung sudedo hita taruli holong, taruli asini roha, pertibiope dihaholongi do, aupe dihaholongi pero hope dihaholongi do, hita pe sude dihaholongi do, atong tarokma holong dorohaku tu ho Tuhan ay dihaholongi ho do au hape alani i sude holong ni rohakon hupasaha matu ho Tuhan marhiteaha di do di jamita partangyang ani haholongi de bata marhite na makaholongi dongammu dohot na marhite na makaholongi dirim sadiri dang tarpatupahita makaholongi dongan anggo sota haholongi dirita dang tarpatupahita memberikan sesuatu kepada saudara-saudara kita apabila diri kita sendiri belum kita kasihi, belum kita cintai. Alani mari cintai dirimu, mari cintai orang lain, wujud kasih dari mencintai Allahmu yang selalu mencintaimu. Berhak maho di bagasa pos ni roha bardalat dinguluon marhite holong ni roha ni Tuhani borhak maho mangula-ulaumu. Marhite holong ni roha di Tuhani borhak maho lopit tangiangmu tangiakon akapo parami tangiakon akasudu no posoi tangiako kuriaon borhak maho di bagasan olop-olop marhite hite holong ni Tuhani jamotan nado ramotan nado jala urupan nado ho di parhusoran ni ngolu nama milas si satok kinon Jehovah mangkaholongi hita saluhutna. Amin. Haholongam nasiak ko Tuhan gawe hubo Tuhami ma holong ni roha jala haholongan nami ma dongan nami tudosod diri nami dung jolo haholongi hami takas diri nami hatami ma sulu-sulu di hami tukot di hami gabe dangbe tarsulat di tami di bagasan ngolu nami. Tuhan marhite holong mima hupatu pahami sude ulau pakubasiot di tonga-tonga ni huriamon pakubasiot di Natal pakubasion di akka parmingguon jala pakubasio lumobi tu akka na marsahit na sopo somarama somarina Tuhan say homa na maddaoni na mabugang homa na pamalupon na marsahi ruas ni huriam diak kanok kipas Tuhan ruas ni huriam lam tabba mahahipasoni jamot tungulu nasida
Tuhan. Mangasi imaho di sudir wasmi, mangasi imaho Tuhan asa marhaguguun sumuang gugui, sumuang hahipasoni. Tuhan pos dorohan nami di haholongi hodo sudir wasmi. Marhite haholongan di roham ma Tuhan nang nabangurupi naposom ama nami calon guru Elfredo Sirait natongon patupahon seding di Cipatat jauh bade bata nung ngahubay kami sudi usaha mamaso-maso mahong jala tongon noay ngali Tuhan makatay hami tu pimpinan ni Pusdikip asa anggia boy di si marminggu akar wasmi manulupi maho Tuhan mangilik-ilik kami Tuhan hobar tu pangiduan ni akan aneng ruas ni huriam nong rari asa di Pusdikip na sidajo marminggu sementara Tuhan mangasihi maho marhite komadana asa buhay Tuhan tulus jala marhite akadongan nami na adong marminggu di si unang mga bati asa rohana terbuka na sida membagi partikian di parminggu ni ali jauh bali bata mauliate ma nang dia ka proses pakubasyon nami tu Natal tau baru mangasi imaho si holhiat Tuhan rohani anak komu na po subulungi na ingalong dinasida Tuhan inganan laho marsiajar marmusik doh maredde asa unang terganggu Tuhan sekitaran namion unang gabi adong nahumurang Tuhan alay apala singgipit do pehepeng nami Tuhan dan apala buhay do piradi Tuhan ua mangasi imaho tutuhi marohan nami asaw nang marna macari hami mabay naringgat di tonga-tonga ni huriam ua gurdak mahaporsyon nami asalam buas sami marsilehon-lehot tuho ailam huboto hami do dingulu namion ailam buas doho marsilehon-lehot tu hami alani Tuhan tutuhi mahaporsyon nami unang gabi partuktuhan ni alay gabi dala pasanga pokoma akayan akun nami boy marsiajar denggat Tuhan marmusik na sida ngalubi 3 tahun saya di parsitayan akun nami Tuhan ali jauh badi bata huilik-ilik kami maho Tuhan asiroham leom ma Tuhan leom mahebeng di hami Tuhan patudu akan na maduma nabuas marsilehon-lehon naolo mga lehon namanad da asin ni roham namaday dengan ni basam ganupari ganuptiki asa marhitay upatari dahuk kami ma nasa holong ni rohan nami pos dorohan nami Tuhan nang yanakon nami sikula minggu pe Tuhan tanggal 30 naing manguji na sida naing persiapan ali Tuhan ditiki persiapan ni di suara guruna unang mulak be asa marsipanganon ni anak ka yanakon nami lau manguji nakuboto hami songot dia Tuhan nahuboto hami holong doroham di hami holong doroham dia kayanakon nami sikula minggui patudu dalam nadomenggat Tuhan dia si pikiran nami dia si ulahonon ni naposom dia si ulahonon ni huriam mamaso-maso maho Tuhan mangasahon Jesus Kristus amin damang dainang marhiti hapor siauta tapasaha ma pilihan na paduahon laos tapasaha ma amplop DSH marede mahita
aku mapiliata ale di bata amanami na di Banua Gijang holo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot naso libasan na mauliutus hupasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati bulon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad hami godang ni silehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaummu say sauk malomo ni roham di Banua Tungaun songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim amin. Horas marihita. Horas.